ac o sai at chwarter awr wedi chwarae. Jake Phillips yn hyrdio'r tafliad a'r bel yng nghefn y rwyd. A Sol Ford i fyny o'r cefn. Y cawr yn codi. Lacey, Paddy Lacey yn edrych am ei frawd Louis. Mae'n cyrraedd Louis Lacey o camgymeriad am ddiffyn am y gyfle fan hyn i Jake Phillips. Phillips ar ergyd. A'r golwr rwsyd rywfodd yn ei rhwystro hi. Mae gyna dihangfa i Rhuthun. A rwan mae yna wrth ymosodiad Owen edrych i ryddhau Giblin heibio i Ben Wyn. Giblin ar ergyd a mi oedd angen yr arbediad ac yna y cliriad gan Cyril. Wel, symudiad o'r naill ben o'r cae i'r llall, arbediad y naill ben gan golwr Rhuthun ac yna'r pen arall arbediad gan Rhys Williams, golwr y Fflint. Davies dan bwysa'n ildio'r meddiant yma Jones! Chwipo ergyd! Dosian Davies yn ildio'r meddiant i ben yn ei blu. Ond ar ergyd yn unmerthol i do rwyd. Reeves, ben i lawr, ben efo Nash. Reeves, chwipio'r bel yn sgwar! Mae'n drydedd gol i'r Fflint. Mae hi'n ail i Josh Jones. A mae'r dwy wedi mynd yn dair o fewn munud. Flint tair, Rhuthun dim. Sean Davies. Nash. Ethan Davies yn Bolo Cele o camgymeriad arall. Reeves i gwneud ti bedwar a Bolo Cele yn gwneud yn iawn am ei camgymeriad. Wel, bron yn ail i Elliot Reeves. Bron yn bedwaredd i'r Fflint. Reeves. Louis Lacey nôl at Elliot Reeves. Mae'n le'r ochr dde, mae Jake Phillips. Croeso dal y cynnig cynta. Campus gan y Fflint. A mae'n hat-trick i Josh Jones. Wyn, peniad yn mynd efo heibio i Mbokeli. Wyn! Dyna chi, gol campus gan Ben Wyn. Y cliriad uniongyrchol, mi oedd y peniad yn wych i fynd efo heibio i'r amddiffynwr. Ac yna i'n gosod sy'n gelfydd i gefn y rwyd. 6 munud a hanner o'r ail hanner wedi chwarae. Fflint 5, Rhuthun dim. Cyril yn edrych i groesi'r bel ar y cynnig cyntaf yn Mbokeli. Mae cosan go iawn. Mae gyda James Owen. Bel yn ôl i fewn a James Owen. Mae mor hawdd a hynna i'r Fflint. Yr eilydd ar yr egwyl, James Owen. 12 munud o'r ail hanner wedi chwarae. A mae'n 6. Mae'n gweir go iawn. Y Fflint 6, Rhuthun dim. Wyn. Hughes gosod ti nôl i Wyn. Cyffyrddus i'r Fflint. Yn rwygo am ddiffyn. Rhuthun yn racs. Phillips. Mae mor hawdd a hynna. Bel i gefn y rwyd. Reeves dwi'n credu gafodd y cyffyrddiad ola. Unwaith eto Jake Phillips yn creu i lawr yr ochr dde. Mae hi'n ail i Elliot Reeves. A mae hi'n 7, y Fflint 7, Rhuthun dim. Hold it! Owen, ras yn Bolokeli a Reeves, y bel yn ôl at i'r golwr yma mynd i gyrraedd o'na, mae'n taro'r traws! Bolokeli bron! A rwydo i'w gol i hun. Dihangfa i Rhuthun. Reeves. Wyn, mewn amdani Wyn. Thiffer dacl gan Butler yn un da. Mae'n disgyn i Ben Hughes, mae'n disgyn i Burke. Dyma Burke i wneud ti'n 8. Arbediad gwych gan y golwr. O fe ddylia Michael Burke, yr eilydd. Wedi ychwanegu at boena Rhuthun yn y fan yna. A Pearson, nildio'r meddiant i Phillips yn ryddhau Pigram, Pigram. Oes na wythfed i fod, Hali Pigram, nag oes unwaith eto'r golwr. Yn rhwystro Fflint rhag ychwanegu at y fantais. Arbediad campus gan Roberts. Dyma Ben Hughes.
Hughes. Mae yna le fan hyn I Reeves. Reeves ar hat-trick ac arbediad arall. O, safon ucha un gan Stephen Roberts. Wel, ag eithrio o'r golwr, mi fysa'n ffigura dwbl erbyn hyn.